Tamvetsera. Yesaya 54 verse yake ndi namba 4 Bible likulankhula akuti usaope pakuti sudzakhala ndi manyazi, usasokonezedwe pakuti sudzachititsidwa manyazi, pakuti udzayiwala manyazi a ubwana wako ndi chitonzo cha umasiye wako sudzachikumbukiranso. Usaope pakuti sudzakhala ndi manyazi, usasokonezedwe pakuti sudzachititsidwa manyazi, pakuti udzayiwala manyazi a ubwana wako ndi chitonzo cha umasiye wako sudzachikumbukiranso. Tamvetserani, uyu ndi Yehova amene amamulimbikitsa mwana wake Yesaya mwana wa Amozi. Tamvetserani, sindikudziwa kunena kuti mu nthawi ya lero lino, sindikudziwa kunena kuti mu tsiku la lero lino, sindikudziwa kunena kuti pa nthawi ino Yehova akulankhula ndi ndani, koma ndikulengeza mu nthawi imeneyi, ndikulengeza mu awa imeneyi kunena kuti usaope, usaopsedwe pakuti sudzachititsidwa manyazi. Mvetserani, usaope ndipo usachite mantha, sudzachititsidwa manyazi pakuti Yehova Mulungu wako ali nawe. Mvetserani, ndikulengeza mu awa imeneyi kunena kuti usachite mantha chifukwa Yehova Mulungu wako ali ndiwe. Usaopsedwe pakuti udzavula ubwana wako wakale. Usaopsedwe pakuti udzavula manyazi yako akale. Usaopsedwe pakuti udzavula chitonzo chako chakale chifukwa Yehova Mulungu wako ndi chisomo chake chili pa iwe. Sindikudziwa kuti ndikulankhula ndi ndani mu nthawi ino yakummawa. Mvetserani, sindikudziwa kuti Mzimu Woyera akulankhula ndi ndani mu nthawi ino yakummawa, koma ndikulengeza mu nthawi imeneyi, ndikulengeza mu awa imeneyi. I declare this hour kunena kuti usaopsedwe, usachite mantha, usanyozeke pakuti udzavula ubwana wako wakale chifukwa Mulungu wako ali nawe. Usaopsedwe, usaopsezedwe, usachite mantha, udzavula chitonzo chako chakale chifukwa Yehova ali ndiwe. Yesaya chapter 4, Yesaya 54 verse yake number 4. Mulungu adzakhala nawe. Mukhale ndi tsiku lopambana, Ambuye akudalitseni. Pamene mukukhulupirira pemphero limene panga like, share and follow. Amen.